Anakku, sahabat sejatiku. Sahabat sejati adalah darah daging yang diambil dari sucinya sang jiwa. Dia yang selalu ada dan mendukung dengan sepenuh hati dan jiwa. Hingga tak ada yang lebih berharga selain keselamatan cintanya. Cinta yang sudah lama tercurah di awal pertemuan dengannya. Anakmu bukanlah dirimu, tapi dia adalah bagian dari jiwa sucimu. Anakmu memang mirip denganmu, tapi dia punya jalan hidup yang berbeda denganmu. Anakmu juga sahabat terbaikmu, yang paling bahagia akan kesuksesanmu, yang paling sedih akan kepergianmu, dan yang paling sering berdoa untuk keselamatan harta dan jiwamu. Sahabat sejati takkan pernah ingin menyakiti, apalagi sampai rela menzalimi, karena seluruh hidupnya untuk hidupnya sang buah hati, buah cinta yang dibangun dengan keringat, darah, dan air mata nan suci. Sahabat sejati akan merasa sedih melihat sahabatnya bersedih, juga marah besar jika sahabatnya sampai tersakiti. Sahabat sejati senang melihat sahabatnya senang dan ikut berbahagia ketika sang sahabat hidup bahagia. Hingga jiwa-jiwa yang terpisah di bumi kembali menyatu dalam rindu sang langit. Langit nirwana yang telah dibangunkan oleh Zat yang Maha Suci bagi pemilik cinta dan kasih di bumi. Dia yang berani berkorban nyawa demi kelangsungan titisan cinta sang Halik.